Virun net all ze laanger Zäit hu mer enk e Set opgemat, wou mer en Nachtara gezunn hunn, en Highlight vun dësem Joer. Gëtt och e Short dozou, kuckt iech deen onbedéngt un. An haut hu mer nach enker esou e Set, natierlech erëm mat der Méiglechkeet God Pack ze zéien an engem Evoli Accessoire. Moien, ech sinn den Eric vun Team Lëtzebuerg a mir maachen haut dëse Set op an ech freeë mech natierlech drop als Evoli Fan Nummer 1 zu Lëtzebuerg. Ok, elo hunn ech e puer Leit getriggert am Chat, awer ok. Ech liben d'Evolutions, dofir liben ech och dee Set hei. An jo, ech hunn selwer och schonn e grousse Case vun deem Produit opgemeet, leider och nach kee Gléck gehat mat de God Packs, mee villäicht ass et jo haut souwäit. Mir maachen haut 5 där Päck op an dann kréie mer nach esou klengen Accessoire derbäi. Lescht Kéier war et eng Deckbox an haut ass et eng Art Posch, wou een da wahrscheinlech seng Würfelen an Counter dran maache kann. Ech pake kuerz aus an no engem klenge Schnëtt si mer da rëm do. Sou, ehe mer zu de Boostere kommen, maan ech natierlech hei eng kleng Analyse vun der Evoli Posch. Jo, déi ass e bëssen wack, ne, mat den Oueren. Och d'Deckbox ass halt komplett aus, jo, flauscheg. D'Ouere sinn och op der Deckbox drop, also muss ee sech och e bëssen trauen domadder duerch d'Turnéier ze lafen, mee et ass awer zimlech süss gemeet, ech fannen et cool. Kéint een och eng theoretesch eng Drénkfläsch dra man, awer dat ass lo net esou, wéi soll ech soen, temperéiert, also dat bleift net waarm an och net kal. Ass halt mainline geduecht fir esou Counter an esou dran ze man an da kënnt der dat Sou zoumaan an dann hält ären Evoli är Counter safe. Ok, coolen Accessoire. Nieft der Deckbox huet een dann de perfekte Set fir Turnéieren. An dann komme mer zu dem Main Deel vun den vum Video, nämlech d'Boosteren. Sou den Felinara Booster zum Schluss an déi do fänke mer da lo un. Ech denken da fänke mer direkt mol mat Glaziola a mam Fulipurba un. An da kucke mer mol, wat mer hei dra kréien. Ech maache lo kee Kaartentrick. Ech weess grad net, wéi dat a Pokémon genau funktionéiert. Dofir maache mir einfach, kucken einfach esou eran. Weess och net méi genau, wéi dat mat de Gott-Kaarte war, wéi een dat mierkt. Mee ech mengen, déi éischt Kaart ass jo schonn dann direkt verréidet. Sou, Hundemon, Professor's Research, Applin, Goldeen, dann Janine's Secret Art, de Bug Catching Set, Pyoro, Sneasel, Heatran an dann hu mer nach den Archalu wat Archaludon, ja ok. An dann hu mer natierlech eng Stolenergie an eng Codekaart, wien se wëll kann se kréien. Éischten ass vir, huet een och gutt op der Kamera erkannt. Ech denken dann Einfach pauséieren wann der wëllt hunn. Sou, an da komme mer zu 3 Boosteren vum Nachtara a Psyana. Jo, déi zwee déi a Pokémon Colosseum als Combo gespillt ginn an och mega cool Pokémonen sinn. An hei fanne mer leider och erëm kee God Pack, awer dofir Larvitar, de Black Belts Training, Execute, Sneasel, Bug Catching Set, Pyroar, Earthen Vessel, Kieran an nach e Slowking. Ja, an natierlech en Aquana, dat freet mech, an eng Donnerenergie plus Codekaart. Nächste Booster, nächst Chance. Natierlech äh, muss een net nëmmen e Godpack zéien, et ginn och d'Full Arts esou an engem Eenzelpak. Dat wär natierlech och super staark, wann een hei eng Evolution am Full Art giff zéien. Mengen si hunn souguer zwou Full Arts, et gëtt nach eng Alt Art, déi ass meng ech méi begehrt. Sou de Budu, ja den äh, Meta Killer, Puppita, Evoli, Technoradar, Diplin, Earthen Vessel, Pinsir, Rescue Board, jo an e Fluttermane an enger schéiner Raritéit, plus eng Grasenergie an natierlech eng weider Codekaart. Gëtt dat sou e Last Pack Pull oder wéi gesäit et aus? Leider erëm kee God Pack, awer Litleo hu mer, Drakloak, Duraludon, Pupitar, Heatran erëm, Explorer Guidance, Shaymin, Dumiesel, ass dat d'Weiderentwécklung? Nee, dat ass den normalen Applin. An do hu mer dann nach de Blizzara, och cool, an eng Kampfenergie plus eng weider Codekaart. Sou, a lo ass et souwäit. Also Felinara ass eigentlech mäi Lieblings-Evoli, dat huet e bestëmmte Grond, well de Fee-Typ feieren ech. Ech fannen deen ass zimmlech cool, wéi deen agefouert ginn ass, si vill cool Pokémonen am Typ Fee komm an och al Pokémon kruten deen Typ an dat sinn alles Pokémon, déi ech awer och zimmlech gär hat. Also bréngt mer villäicht mäi Felinara E bësse Gléck, ah mir kucken, nee leider net, awer e Bronzong hu mer. Dann hu mer den Koifaf, e Larvitar, den ech weess net méi wéi den heescht, mee de Bunary heescht en op Englesch, Seaking, Kieren, Screamtail, Black Belts Training, Cotonnet an en Fulipova, och ganz cool, mega schéin. Plus ëmmerhin eng blénklech Feierenergie, dat ass natierlech och nice. An wéi gesot, wann dir dee Set wëllt an TCG Live opman, dann einfach de Code hei scannen. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis deemnächst. Ciao!